Relationship detdou i chih tuh, lui lang tuak a om mi nihten amau mohpuakna chiat lei a doh ua, a kim lai tak a a suktuah uh, huai tuh relationship hoih leh kip kichi hi. Khat in a mohpuakna sem lou a, khat pen kia hatna a huai lei doh ahih chiangin, relationship kip theilou in kise pahpah kichi hi. Hiai lei tuh itna, kingaihniamna, kipumpiakna, thuak a ngaih hun a mohna neilou pi himahleh thuak ngamna, kideihsak tuahna, peihlouh sim hun a leh ki-care tuahna, a poimoh hun a daih didena, kingaihsak tuah, a hoih deihna toh pang teitei a kha pet zen a lam a ngaih hun om hi. A tawpna pen dingin huai lei tuh bukim leh siam mahmah mi nih in a lam di uh hilou in, mi bukim lou leh chitlouhna tampi nei mi nih in lam ngai ahi chih phawktute lam tuh a detdou kichi hi. Huaiziakin khat leh khat kitheisiam tuah kawmin, kihanthawn tuah kawmin i lam zel ding uh ahi. Huai tuh relationship detdou neihna ahi.